ца ваьлла дуьйцуш ду аьлча, нийса хир ду аса хӀара. Цхьа лазаме хӀума ду вайна юкъахь. Иза балхаций, некъаций долчу хӀуманах доьзна ду. Аса вай кӀентий аьлла хьахор ду и хӀума, хӀунда аьлча шуниш, гӀо сайнаш дика бохург дац, йиш, ваша, шича, мила вай бохуш хилчий. Вай кегий наха белхаций, некъаций долчу хӀуманна цхьана а кепара дош лардеш бац шуна. Шу чохь болх беш ала шуна, юучунца, я молчунца, я кхин гӀуллакх дечунца балахь кегий наха, тахана балха хӀоьттий со олу цара шуьга, кхана дӀавелий со олу, шу цигахь дан хӀун деш ву те ца хьовсу шу. Дукха хьолахь, и вай кӀентий нахана ямарт бу шуна. Дукха хьолахь пичча буч бу шуна уьш. Дукха хьолахь шайн дош цхьана а кепара лардеш бац шуна уьш. Нехан бу хӀара лазамаш, делахь наха ца дуьйцуш хилча, хьан хьагӀийна цхьамма хьагӀо деза хӀара, хьагӀош ду аса. Ала дашна, сан белхалой бу дӀахӀиттийна. Стагций барт бо аса, хьажал, хӀара, хӀара, хӀара дан дезаш ду хьуна. ХӀара дерриге хӀо юкъадохуш ду хьуна, хьо балхана реза вуй олу аса. Дика ду, со реза ву олу цо. Цул совнаха хӀара болх оьшуш хьал дара соьгахь, суна гӀуллакх хир дара цунах чӀогӀа аьлла. Юха и стаг кхана хьаван везаш хуьлу. Кхана-м гӀуллакх ца хуьлу сан, шен меттана цхьа кхиниг лаха олу, мега кхана лехъяхь. Юха кхана Ӏийна ара волу и балха, цхьана денахь болх бо цо, я кӀирнахь болх бо цо, я баттахь болх бо цо. Цул тӀаьхьа шайн кӀорда ма-динна, делахь со балхара дӀавала валлара аьлла, ца олу цо хьоьга. И шен цӀахь вижина Ӏа, я царна дӀавоьду, телефон дӀайоьу цо. Ткъа хьо оцу дийнахь нах ма бай хьан, чубахка безаш, клиенташ олу цунах оьрсийн маттахь. Уьш ша берриге ларбан безаш волу хьо, хьо йоӀарш хӀутту, хьо юха ведда лела везаш хуьлу. Цундела вай кегий нах балха, некъа болу, в сфере обслуживания или сервиса, ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Уьш массарна я ямарт, я пуьчча буч, я дош лар ца деш бу шуна. Ала дашна, цхьа хӀоттийна цхьа белхало ву. Ас цунна алапа дала ма дезза, Далла гергахь цӀенна дӀалуш ду. Делахь цо суна болх нисбан безачунна ах беш бац, ша дийр ду аьлла, дош делла тӀелаьцна болу болх бу ас буьйцуш берг. Кхана балха аравала везаш волахь, шен дага ма деана цӀахь соцуш ву-кх иза. Ас буьйцуш берш тахана 22 тӀера 25 шо кхаччалц бу шуна уггар гӀен меттахӀоьттина, шен заман чохь мохк хьа а боккхуш, дуьне хьа а доккхуш, массо а пачхьалкхана дуьхьал тӀом беш, шена тӀехь эскар а хӀоттийна, лелаш хила болу гӀарчча аьлла, хӀара дуьне мех болу кӀентий буй нохчий, деш дай болуш, массо а кепара уггаре чӀогӀа бу бохуш болу нохчий кӀентий, тахана цхьана а кепара шайн дош лардеш бац шуна юха йолу дӀа. Ша берриге боху аса, сан гӀуллакх дац ша верриге вийца. Делахь сайца гӀуллакх хӀоттаелларш буьйцу ас. Цундела сан тахана цхьа жима оьгӀазе хета тарло шуна, оьгӀазе дац, делахь сагатдеш чӀогӀа ву шуна со балхана. Цхьамме хьагӀош дац, шу кӀентий, вай чуьра кӀентий, берриге вай кӀентий, ах сов цхьаъ а нисса цхьаъ деш да вац. Хьуна муьлххачу хенахь кхоьссина тесна Ӏад витина, дӀаваха йиш йолуш ву-кх иза. Хьоьга цхьа хӀума а ца луш, хьуна са ца гатдеш. Вай кӀентий дош лардеш бац шуна.